Nagrywałem to? Kurde, nagrywałem z daleka, ale... No... A widzicie, że było równo? Zobaczcie. O, to przejeżdża tu rano. Rejestracja, ale nie widać. Zobaczył, co tu czeka i się przestraszy. A ja w niego wierzę. Dawaj, Tomek. No lewą idź, stary. I tak widzisz, tam czy KTM wybierze.
dużo tych muszek było przy tym domu, nie? Tutaj też jest pełno. Uwaga na dziury, Tomek. Uwaga na dziury pod nogi. Tomka battery low. Nie ścina. Ścinaj, kurwa. Zobaczysz na filmie, jak to jest daleko. Ale po 10 metrów za tobą. Co jest? Będziesz miał kanał na YouTube, nie? To masz film na intro. Dobrze piwa nie piłem.
Ale jaszczurkę rozwaliłeś, jesteś sadysta, wiesz? No. Ty, Robert. Tomek, odsunę się, bo jak wybuchniesz, to nie chciałbym dostać ty odłamkowym.
Znaczy, ja nie mogę wziąć kamery. To jakiś obcy człowiek. Co? Co? Golum. Czemu nie możesz wziąć kamerki? Bo jest przykręcona do kasku. Na No to sznur. weź kask. Nie no, wezmę kartę. Weźmiesz kartę? No dawaj. Siema Tomaszek. O, cześć. Co tu podają? Beef stew with potatoes. Whisky z kolą.
będzie jak Mojżesz, Tomasz. Super. To nic, na szczęście to nic. O. Za nic. No tempomat włączony, dlatego. Widział nic, wiesz? Fajnie, chyba bardziej w prawo. Widokiem na wszystko. A no jest droga, faktycznie. I to taka... To czemu ta trójka takim szerokim łukiem ten zjazd tutaj wzięła? Robert, wytłumacz. Chłop tam z domu stoi, za głowę się łapie. Po ostatnim skrawku w okolicy pola winowego jeżdżę. No. Kubki. Muzykanty. Crazy.
dokładnie tu. No, tędy wjeżdżaliśmy. Dawaj, Tomasz! Tomasz, żeby ci nie stanął. Bo kurna. Jesteśmy, no. Tak się jeździ na Włości, tak. Tak, bo tam jest taka hopa. Kurde, Tomasz! Ja tą dziurę pamiętam, stary, ja tu byłem. Tak, ale nie, bo wjechaliśmy i skręciliśmy na zamek. Od Terni na górę. Koło Bolton. I od tego czasu mocno to poorali, co? Tu nie było śladu, że wjeżdżamy na motocykli. Chyba wtedy. Pazurki na pazurki! Kozica. O, on mi stanął. Taki lej. Chyba stopka. Zwalam na stopkę. A z tego co pamiętam, tam dużo dalej się nie da jechać chyba. Inaczej nie ma w ogóle sensu za bardzo.